Azrail sáb, tuáñttú aá no foribó, tuáñr bodolot aññí giyí goi. En hoiyóre aizó goi de manúic uggúa maribólla, córom no lage begairot ókkol? Tuáñra tabbe marar hoddé no né? Tuáñra Azrailor tabbe giri goródde, tuáñrare hone maribó? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añár Rohingya báiyain boinain? Alhamdulillah, bála así, acá gorí onora bála asó buli. Aijja ekkán onorar muúntu hotá loiyóre cámil óiyi. Añár hotá óilde, hár uggúa Rohingyattún zanaitó mone hoór, dóror zoriya, bóiyor zoriya no fare. Nizottú honó dhor no lage no, dhor lager. Te endilla zindigi haçonottór moronán behétor buzí de tolla aijja onorar sámne aigiyói goi de. Ei añárattún dhoilla dhoilla politicians ókkol asé, political parties ókkol asé, dhoilla dhoilla force asé, dhoilla dhoilla arms group ó asé. Toi uno añáráre zetúnot saá etúnot, ze ubiyo pressure ot rakító saá, ítarar influence ot rakító saá, ítarar control ot rakító saá, ítarar corruption ore lukaitó saá. Toi cícin añára kiyólla goríyum? Onora ziín gorór híin zodi añárálla óito, onorár híinot añára sáñt ditam diri. Onoráttu híin bola zuri añáráre onorár control ot, pressure ot raká no forito. Añára oneggane tákitam. Onora hoóde ziyán ziyán hoó yían yían mani zaitam. Zeén zeén hoó yían yían fúni zaitam. Kiyá onora añárár koum de étolla. Onora añárár balailla soódde étolla. Kintu ehón to endilla noó. Onoráttu ziyán gorá forer híyan óilde nizor deccán, nizor koumolla loibolla gorá foredde. Nizor decót ma kibáfe zaiyum yíanolla gorá foredde. Larái gorá foredde, nizor decót gorá foredde. Ehón to endilla noó. Eçé arekzonor ekkán zagar mazé añára emergency shelter, ekkán refuge loi de ekkán zagar mazé onora eçé aiyóre ze cíccun gorór. Uggúa areggúa koume fúnile nizor koumor uore hékarot gorí de héndilla cíccun. Házar bar lot fai. Zedún maramari asé, hédún kempot ai gorór. Zedún political game kéla forer, hédún kempot ai kélor. Onorar héto talent ódde óile nizor decót zai goró. International level loi politics kélo. Zedún kempot ma bullet hóros gorór, hín nizor decót zai ground level ot zai goró. Eçé ki? Ar yían to beggúnottú buzó no táiye, tuáñrar influence eçé solaibolla buli hoiyóre beggúne ín gorór, thík asé, yían buzílam. At least uggúa tuáñrattún eddúr noóito, tuáñra 100% perfect en noóito. Perfect honikka nái duniyai yíanor mazé. Tuáñra zodi ekdom perfect óito, añára dahái no ditam diri. Tuáñra golti hodún gorór din añára dahái dile mottor enda házinna dahái di binna kotol foros, binna dahái dile házinnar bútore bútore kotol foros. Hénde kotol foros ói fare niki? Allah bere, Allar bondare héin kodor no goitto hoiye niki, power asé de ibare, ar uggúa komzur gore beddúr kodor no goribolla hoiye de niki? Ar mastor moloiyol, onora no buzódde niki? Hodún hodún maincé golti gorér, hítarar sáñt onora kiyólla diba? Golti gán golti dahái no diba né? Duniyar mazé oneyo zodi mojbur gúnor sáñt no dódde óile, elóm foijjá asé de íbaye mojburor sáñt no dódde óile, elóm no foré de íbaye zodi mojburor sáñt no dódde óile, politician asé de ítaraye zodi mojbur gúnor sáñt no dódde óile, ostoro dóijja zibá asé íbaye zodi mojbur gúnor sáñt no dódde óile, añára sáñt dibo hone? Noóile onora añáráre hoó. Tuáñrare añára bebsa use gorí, bebsayi banaiyóre use gorí de, tuáñra óilde añárar hodún mani product, tuáñrare bála bála advertisement diyóre, bála bála zaga platform ot tuliyóre tuáñrare sell gora foribó, en hoi zanai do añáráre. Añára at least product óile boni, ya tuáñra añárar product diyan no hoór. Añárar value hoddúr yián ó añáráre zanai no dór. Toi endilla eggúa hotá asé. Honíkkar muúntu ehór matibór hímmot honó uggúa juan fuaye zurai no faré. Politician óileyo, arms party óileyo. Ehón Azrail aibór age tuáñra foóñso goi. Nauzubillah, hoón no sá. Tuáñra Azrail ttu direct contact goríyore, direct call mari fán goríyore aizó goi de. Azrail sáb, tuáñttú aá no foribó, tuáñr bodolot aññí giyí goi. En hoiyóre aizó goi de manúic uggúa maribólla. Córom no lage begairot ókkol? Nizor koum marodde. Nizor koum no mariyóre zaré mara foré taré maro goi. Tuáñrar kélaf ze asé taré hóti goró goi. Nizor koumoré kiyólla goródde? Tuáñra dalal maror hoddé no né? Tuáñra Azrailor dalali gorór din hone hoibó? Tuáñra tabbe maror hoddé no né? Tuáñra Azrailor tabbe giri goródde, tuáñrare hone maribó? Corom sára koum. At least insánor tabbe goró. Tuáñra Azarail foijjonto ká foóñsor goi? Tuáñra ground level duniya yiánor mazé adjust ói no faro de hodún koum. Hoçé duro uri kéla kélor goi. Ó bazi ókkol ki gorór? Ze ze duror asé, hé duror izzot taré do. Tohón zaiyóre dekíba de ki tuáñr izzot tuáñre dibo. Nizottún proudly hoó zaito, ibá añárar uggúa koumor politician. Ibá añárar hefazotilla hoiyóre duniyar agagura mater, duniyar muúntu aiyóre mater. Ibá uggúa añárar fousor part ot bútottu asé. Ibá uggúa folana gurufór fua, ibá folana gurufór fua, ibá folana gurufór fua. Ibáre uçíyore siyar do. Izzot ín añárattú dilottún gorá zaito. Tuáñra zodi Azarailor tabbegiri no gorí ta bóli. Udir tabbe ól. Tabbe tará hoó de yó tabbe mare. Tabbe ki haré hoó de? Sinó né, hénde kotol foroz goró de. Meherbani gorí, añára hodún mozulum. Mozulumoré mozulumor faida di no farór hoilé, añárar hók añárar loi di no farór hoilé, añárar cánti añáráre di no farór hoilé, at least añáráre ekela sári do. Honó uggúa matoiya tákonor torá no tákon nan behétor óibo. Kiyá hoilé tuáñra matiyóre añárar bondo goródde, tuáñra zin mator ehór nelóddin, ehór añárar ulda hoódde, ehór añárar dóngkilla hoódde, ehór añárar uore pressure solaibolla hoódde, ehór yián añárar uore influence solaibolla hoódde, ehór yián añáráre control goríbolla use goródde. Gom hamolla goródde no dekí. Noóile honikka goródde óile hoó, na bóle añí en en gorí din añár koumolla. Tuáñra zodi koumolla goríta bóli, koum ínoré no zalaita, koum ínoré zulum no goríta, koum ínoré corruption no zalaita, koum ínoré inhumanity no deháita, koum ínor uore injustice no deháita, fear, koum íne tuáñráre fear no goríto. Ehón uggúa ehór hotá zubanottú bairite tuáñrar cícoré clear gorá foribó. Ehón Allah házir na foóñsiba, ine Azarailor tabbe zin asé, in dóra zaibo. Ar politician kúladde balol. Laik no óite politician kúlaiba. Politician kúlaite hodún quality lage. Quantity loi no, quality loiyóre politician boni fare de. Tui hon platform ot mator, tuáñr platform yiánoré nale gorá foribó. Buzí faijjó né? Dóro, for example, añár gán hoité sailé añí social media r héddur ai faijjí de, international level or héddur zai no fari, étolla onoráre buza foredde edún hosto bisto goríyore. Dórai dórai. Matite ehón aijja video yián tulí, hailla óite Allah hone video tulo hoóidde no fari ar. Héddur level ot aiccé. Te onorá ze zeddúr level héddúr mato. Ze zeddúr no buzó héddúr kiyólla thanathaní goríba. Assalamu alaikum warahmatullah.